lehˬ G'uiˬsha teˇ geh chi maˇ le k'awꞈ caˉ leh awˬ shiˍ awˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ geh k'awꞈ chi maˇ le. K'awꞈ caˉ leh awˬ ceˬ ve nyi ma k'oˆ ve teˇ geh k'awꞈ chi ma le. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ venˇbaˆ hk'aw k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'a chi ma le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ so leh ca liˇ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ ma le. Chi teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh peuˬ k'o, k'awꞈ caˉ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. สวัสดีค่ะ Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui ve ceuˇ cawˬ paˍ htaꞈ leh awˬ hk'e ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ le, saˍ laꞈ lonˉ awˬ yawˬ laˇ yawˇ maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ awˬ baˬ awˬ kaˉ tawˆ e cawˇ ve htaꞈ pa taw, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ vuiˬ ngaˬ htaꞈ piˇ aˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ meuˇ hk'awˇ meuˇ ve k'o saˍ laꞈ ma viˉ tiꞈ leuˆ a ve le, yawˇ kaꞈ สตรีชนเผ่า teˇ moˍ a suhˍ ve leh Beˍteˍlaˆ ceuˇ cawˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, meuˇ hk'awˇ meuˇ ve kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ aˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve nyi shehˆ law cawˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e, awˬ viˉ paˍ Caˬ mvuhˇ le, awˬ viˉ paˍ Caˬ mvuhˇ leh awˬ hk'e mehˉ liꞈ ve awˬ e chehˇ haˍ ve ceˇ a teˇ hkui hk'a peu-eˬ po bon lawˬ htaˇ k'o, yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ tuˬ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ น้องไอซ์ awˬ chawˇ iˉ shiˍ taˆ ve awˬ yaˇ paˍ le น้องไอซ์ maw chaw hiˇ chehˇ ve yawˇ ve 26 biˇ ve วันเกิด te ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ te toˇ kuiˬ le liꞈ henˇ yaꞈ k'ai kuiˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ tuˬ lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hkehˉ chaw laˬ ve cawˬ ve yoˬ le teˇ nyi kuˬ. Awˬ lawn peuˬ nehˆ na laˇ gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ Caˬ g'uiˉ teˇ ca le. Saˍ laꞈ Caˬ g'uiˉ teˇ ca yawˇ Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw ผู้ช่วยผู้ประสานงาน k'awꞈ te chehˇ ve yoˬ le. A ciˉ tuˬ laˇ sheˍ, teˇ le laꞈ sheh a ciˉ htaꞈ piˇ a sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o ngaˬ hui geh gaˬ la ve สตรีชนเผ่า le awˬ ngaˇ g'aˇ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hkui yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ ngaˬ hui htaꞈ kanˉ hto ji laˇ leh awˬ hk'e yawˇ teˇ pawˆ e tiˉ nehˆ na laˇ piˇ le. Saˍ ma awˬ nyi ma na shehˉ chaw awˬ hk'oˆ tawˆ la leh awˬ hk'e nehˆ na laˇ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีค่ะ k'oˆ leh awˉ lawˉ peuˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui คณะกรรมการเครือข่ายสตรีคริสเตียนชนเผ่า สภาคริสตจักรในประเทศไทย k'oˆ ve awˬ moˍ le, ngaˬ hui สภา awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le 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 ngaˬ hui pawˇ daꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chi teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ leh teˇ geh g'a jehˬ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ g'a ca guiˇ k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˇ mui daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˇ le, chaw kaˬ lo ve le ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ le, ceuˇ caˬ กรรมการ maˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui สตรีคริสเตียนชนเผ่า htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ laˇ ve bon htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve neh naˍ le teˇ hpaˍ hpaˍ na laˇ ve le. Nawˬ hui meh aˬ htoꞈ ma ve awˬ moˍ le le, laiˉ hpaˆ le laiˉ chaw ceuˬ awˬ moˍ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te toˇ chehˇ mawˬ kaꞈ dawˇ puiˉ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a แนะนำ tuˬ ve awˬ yanˇ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ le chaw kaˬ lo ve le ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ กรรมการ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ le, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui le g'a k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le awˬ meh chi awˬ hk'e le le ngaˬ hui คณะกรรมการเครือข่ายสตรีคริสเตียนชนเผ่า สภาคริสตจักรในประเทศไทย k'oˆ leh awˬ meh meh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ le, กรรมการ teˇ hpaˍ kaꞈ le, กรรมการ k'o ngaˬ hui g'a leuˆ chehˇ ve le awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ ประธาน le, ประธาน รองประธาน leh เลขานุการ leh เหรัญญิก hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a leuˆ chehˇ ve le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ le G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui shiˍ piˇ kanˇ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw kaˬ lo le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a hto g'a ji tuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve le. Leuˉ leh kaꞈ le yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve กรรมการ awˇ g'aˇ awˬ leuˉ kaꞈ le ngaˬ hui กรรมการร่วม k'oˆ ve le, กรรมการ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˇ ve aꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ hpaˇ ve aꞈ nyiˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ hui le ที่ปรึกษา kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o เจ้าหน้าที่หน่วยงานสภา หน่วยงานสตรีสภาคริสตจักรในประเทศไทย teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a peu-eˬ pawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui คณะกรรมการเครือข่ายสตรีคริสเตียนชนเผ่า chi 25 g'aˇ cawˬ ve le. Hk'a peu-eˬ 25 g'aˇ teˇ pawˆ le le ngaˬ hui le 3 ha pa k'o teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ hpaˇ ve เจ้าภาพ te leh le teˇ kaˬ teˇ kaˬ teˇ ti teˇ ti lo k'ai leh le chi teˇ pawˆ kaꞈ hpaˆ teˇ chi hiˉ เจ้าภาพ te leh le ngaˬ hui htaꞈ awˬ ti piˇ laˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˍ laˇ taw laˇ ve maˇ k'oˆ le leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh ca guiˇ ca awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˇ kaˬ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi g'a pehˬ k'ai taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui สตรีชนเผ่า awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve le, te laˬ chehˇ ve kanˉ maˇ g'a hto sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ yaꞈ nyi chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ le hk'awꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ k'o chaw kaˬ lo nawˬ hui ve le ภาค 18 ve yaˇ miˇ awˬ hoˉ le yaˇ miˇ ประธาน k'oˆ loˬ le สละมาดินะ le, สละมาดินะ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo shiˍ laˬ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ ประธานสตรีภาค 18 hpehꞈ ve pa taw leh le hk'e k'o le ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve le ภาค 10 ve awˬ ta le ภาค 10 ve awˬ ta ngaˬ hui awˬ viˉ ma le สละมา อาภรณ์ อาภรณ์ meh ve le yawˇ อาภรณ์ ภาค 10 chi awˬ lo chi haiˉ lo laˬ ve le yawˇ yaˇ lehˉ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui ภาค ภาคที่ 16 naˉ ne le ภาคที่ 16 kaꞈ ngaˬ hui yaˇ lehˉ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. ภาคที่ 16 kaꞈ le สละมานงคราน ทองเปราะ meh ve yoˬ le. Yawˇ ภาคที่ 16 lo laˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui ภาคที่ 20 le ภาคที่ 20 le สละมา อนุสรา วัฒนศักดิ์ le yawˇ Monˇ chaw naˉ ne le ngaˬ hui Laˇ awˬ k'o hkeh mehˍ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ Monˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ k'o kaꞈ le ภาคที่ 21 le TLCC ve awˬ ta le laˬ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le awˬ nu teˇ g'aˇ le ngaˬ hui สละมา ไพรินทร์ ดูแสง le ภาคที่ 24 le ภาคที่ 24 lo laˬ taˍ ve yoˬ le. Leh le ngaˬ hui kanˉ te laˬ chehˇ ve le yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma teh leh chi hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ le a ciˉ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ ceuˬ hk'e cawˬ ve yoˬ le ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo le awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui Htaiˇ saˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ le awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh le chaw ceuˬ hk'aw hk'oˆ ma teˇ hpaˍ naˉ ne le aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le k'awˇ chaw ceuˬ cawˬ ve mehˍ le chi teˇ hkui ngaˬ hui le Laˇ hoˍ, Aˬ hkaˍ le, Hkeh mehˍ le, Liꞈ sawˇ, Yaˇ lehˉ, Aˉ vaˬ le, Hkaˍ-muꞈ kaꞈ cawˬ ve le, Htaiˇ leuˉ leh Htaiˇ yaˍ kaꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ hui k'awˇ chaw ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, 10 hpaˇ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve mehˍ le. Htaiˇ saˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 25 hpaˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, chaw ceuˬ ehˉ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ le, 10 hpaˇ cawˬ ve yoˬ le. ภาค 2 le, ภาค 10, ภาค 16, ภาค 18 le, ภาค 19, ภาค 20, 21, 22, 23, 24 hk'a peu-eˬ k'o, 10 hpaˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui pawˇ daꞈ leh le, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ saˍ hpaˇ awˬ hawˉ chehˇ ve yaˇ miˇ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ le, G'uiˬsha ve พันธกิจ le, teˇ geh pawˇ te ve k'oˆ leh le, chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh pawˇ te ve k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ teh ve mehˍ le. Leuˉ leh chaw ceuˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh awˬ chawˇ te daꞈ leh le, saˍ hpaˇ awˬ hawˉ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o le, chi hk'e te leh yuˬ cuˬ daꞈ leh teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve k'oˆ leh le ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma te ve le le. awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ ve mehˍ le ngaˬ hui. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ chehˇ-aw le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ pawˆ le le kaꞈ, kanˉ te g'uiˬ henˇ chehˇ-aw le. A ciˉ teˇ g'uiˬ te ve le, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ te ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui henˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ leh G'uiˬsha liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh le ngaˬ hui te tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ te ve awˬ hk'aˇ suh te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ hpaˇ teˇ hpaˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ aˬ htoꞈ ma te chehˇ-aw le ngaˬ hui le. Mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hto maˍ daꞈ ve le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, hk'aˬ hk'e bon lawˬ daꞈ tuˬ cawˬ sheˍ ve neh naˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˇ teˇ hpaˇ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˇ htaˇ kiˬ teˇ hpaˇ htaˇ kiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw le mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ-aw le. Awˬ g'uˇ suhˍ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le k'oˆ leh le ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ daꞈ leh, kanˉ hto maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh le dawˇ law kuiˬ te ve chi hk'aˇ suh ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ le ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui chaw ceuˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le chaw ceuˬ hpehꞈ ve hk'aw hk'oˆ ma teˇ g'uiˬ shiˍ awˬ le ngaˬ hui shiˍ yaˍ puiˉ a ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Maˇ awˬ ve k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ ma chi awˬ haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ le. A naˍ puiˉ a le, yaꞈ taw puiˉ a, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh le, ngaˬ hui shiˍ yaˍ puiˉ a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ a laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo le shu g'uˇ suhˍ tawˆ la leh le, sheh k'ai shehˍ ma teˇ g'uiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu aꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh le ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon le, nyi ma awˬ to chiˇ aꞈ leh coˇ caˇ leh te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aꞈ beuꞈ chehˇ ve k'oˆ leh le, dawˇ law kuiˬ te a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ shehˆ ceuˬ awˇ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui สตรีชนเผ่า chi ve le ngaˬ hui te laˬ ve awˬ hk'awꞈ chaw 2000 hk'awꞈ hk'awꞈ le, 2000 hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ te laˬ ve le. Chi teˇ hkui g'a k'oˆ a laˬ 19 20 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e te leh te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ hpaˆ 18 caˇ hpaˆ te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, sawˉ teˇ pawˆ k'o le neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ k'o kaꞈ mvuhˇ awˬ hpaˆ ที่ 20 awˬ k'awꞈ k'ai leh yawˇ teˇ pawˆ yawˇ hpaˆ caˇ hpaˆ te leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˆ teˇ hpaˆ k'ai leh awˬ chawˇ te daꞈ leh le, ceˇ caˬ เยี่ยมเยียน leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi hk'e ve te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve le chaw ceuˬ awˬ pon a shu yawˇ chaw teꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ e leh hk'a dehꞈ te g'a tuˬ ve le. Laiˉ chaw ceuˬ cawˬ ve htawˇ ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ leh nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ bon lawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. เครือข่ายสตรีชนเผ่า yawˇ hui G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ hui geh laˬ leh yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hto maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˇ leh yawˇ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ caˇ naꞈ k'ai piˇ le. Yaꞈ nyi chaw gaˬ la taˍ ve ngaˬ maˇ k'oˆ gaˬ ve hkehˉ chaw cawˬ shehˍ leh naˍ, ciˉ laˬ shehˍ chi laˇ le. Awˬ lawn peuˇ teˇ pawˆ gaˬ la ve chaw cawˬ leh naˍ, maˇ cawˬ lawˬ le. Caˇ laˇ e maˇ awˬ ta te leh awˬ hk'e, chaw gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ gaˬ la teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ geh tuˬ huˉ la sheˍ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. G'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 129 htaꞈ k'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh nawˬ hui awˬ chawˇ g'a te daꞈ tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 9. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh lawˬ a shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hk'a peu-eˬ po bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ a shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, hk'a hpaˍ hk'a ciˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ leh haꞈ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi law k'o, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, nawˬ kuˬ hkawˇ kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ, uiˍ yaˇ i yaˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ choˬ kaꞈ hk'a g'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ gaˇ htawˇ, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ htaꞈ maˇ g'aˇ leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chaw kaꞈ, jo baˬ taˍ ve chaw htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ leh, hk'a te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve chaw, nawˬ ve awˬ chawˇ, nawˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ yaˇ nawˬ duˬ choˬ kaꞈ hk'a g'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ leh te yaꞈ kuiˬ, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, chehˇ ve cawˬ ve maˇ k'oˆ, k'awꞈ dawˇ, k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ a nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ leh yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ hkawˇ htaˇ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui chaw suhˉ hpehꞈ peuˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ g'a te yaꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, chaw suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ gu leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a ceꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Nawˬ maˇ heˆ k'o chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, ponˬ laˇ g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ haꞈ k'aˉ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yaˇ cuˬ shi ve hkawˇ hk'e le, maˇ daꞈ maˇ na ve hkawˇ hk'e le, maˇ g'a chiˇ baˬ laˇ leh awˬ hk'e, Awˬ pa haꞈ yuˬ na yuˬ leh ga laˇ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ laꞈ hk'aw chiˇ aꞈ leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, a ciˉ haꞈ k'aˉ leh dawˇ nawˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˇ leh nawˬ geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ ve chaw, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, iˉ taˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, 20 hk'awꞈ biˇ peuˬ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'a hu g'a uiˍ g'a suhˍ g'a shaw ve, g'a maˍ g'a sheˆ ve, awˬ pa awˬ e awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ga piˇ, yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ 20 hk'awꞈ hk'a dehꞈ g'a hu g'a leh awˬ hk'e, yaˇ paˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ dawˇ haˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ ponˬ piˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi g'a ca ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a heˆ g'a jawˬ leh nawˬ ga piˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ po teˇ hk'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ taˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi law k'o, yawˇ ve paw ve awˬ nyi kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, chi mo mo ve awˬ yanˇ 20 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ pa awˬ e, awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ leh awˬ hk'e, maˍ g'a sheˆ g'a ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ g'a ca ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ca leh chi hk'e gaˬ peuˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a leuˆ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a leuˆ tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve nawˬ htaꞈ yonˍ yeˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ hk'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'awꞈ shiˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh awˬ hk'e nawˬ awˬ hk'aw lo yeˬ ve yaˇ paˍ teˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ yaˇ paˍ la hpehꞈ la tuˬ, Awˬ pa-oˬ, ha k'aˉ leh a ciˉ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Caˬ mvuh leh Mehˉ leˬ, Mehˉ leˬ ve awˬ e naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ chi awˬ hk'e naˬ gawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o, na la, na e la g'a tuˬ, G'uiˬsha gu laˇ g'a tuˬ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e ve a naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha laꞈ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi yawˇ ve a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ na e la tuˬ, k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ, nawˬ laꞈ hk'aw chiˇ aꞈ leh nawˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh yawˇ hui teˇ yehˬ teˇ k'a ve awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ a ciˉ ga piˇ sheˍ. Chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw mawˇ hpehꞈ la k'o, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ sha piˇ leh, ha lehˬ ha k'a chehˇ yaˇ cawˬ sha, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ g'a chehˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ bon G'uiˬsha k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ceuˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'a gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve, g'a ga caˇ paˍ cawˬ, laiˉ ceuˬ te caˇ ve cawˬ, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve cawˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, naˬ gawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ponˬ g'a maˇ g'a ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha laꞈ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Lawˬ ve hkawˇ ve maˇ biˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ biˇ sheˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ Awˬ pa G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ hk'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. K'awꞈ caˉ leh hpu taˇ shawˍ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shawˍ laˇ tuˬ ve caˇ laˇ iˍ maˇ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shawˍ chehˇ htaˇ, hkawˇ yehˬ k'a tuˬ ve awˬ lawˉ peu teˇ moˍ caˇ laˇ iˍ maˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'e nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, สตรีชนเผ่า kaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ gu a ve cawˬ ve le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ sheˍ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ hawˉ laˬ hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o kaꞈ nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ awˬ keu daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui tanˇ taˍ ve hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o kaꞈ A pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi ve ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ leh nawˬ ve awˬ pon a shaꞈ taˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh shiˍ sheh leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo A pa nawˬ ve laꞈ shaˉ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 168, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 168, teˇ pfuhˍ leh awˇ pfuhˍ htaꞈ ceh k'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ g'aw tuˬ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ 4 te leh 7 hk'a gaˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ 14 te leh 7. Liꞈ hpu ve liꞈ mehˆ hpfuhˇ 157 awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw k'ai shaˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ k'ai guˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oꞈ. Nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve leh saˍ laꞈ neˇ la ngaˬ hui ve caˇ laˇ e maˆ ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui caˇ laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, yaˇ miˇ awˬ moˍ leh station hpaˍ-oˬ, สภา ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ laˇ ve leh, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ yaꞈ htaˇ awˬ chawˇ naˍ shehˉ yaw taw yaw leh, nawˬ hui htaꞈ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo mui chehˇ leh, G'uiˬsha te-a ve kanˉ ceuˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ k'oˆ ve hk'e te ngaˬ hui kaꞈ anˇ jaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, yawˇ leh ngaˬ cawˬ awˬ chawˇ mehˍ. Chi neˇ hk'a geh chehˇ leh uiˍ la ve, teˇ hk'aˆ teˇ chehˇ leh tawˆ la ve, taˍ nawˬ hk'aˆ hk'aw tawˆ la ve hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˬ kawˇ jaw g'uˇ suhˍ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ chaw dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. G'uiˬsha te awˬ ceuˬ kanˉ chi yaꞈ nyi nawˬ maˇ na g'a shiˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ hpui mawˬ maˍ laˇ ce. Yawˇ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ce nawˬ nyi mawˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ miˇ chaw ceuˬ ve awˬ moˍ laˬ leh yawˇ hui dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve le. Yawˇ dawˇ law kuiˬ chi nawˬ hui ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ chaw ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ceuˇ caˬ na g'a leh yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te biˇ la g'a tuˬ oˇ ve dawˇ law ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ huˉ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ hui na shiˍ na cehˬ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ chi htaˇ yawˇ hui liꞈ hkawˇ ka ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ k'oˆ ma, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma hkawˇ ka tuˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o Htaiˇ hkawˇ tawˆ la le. Hk'e teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a shiˍ k'oˆ ma, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na g'a ngaˬ hui hk'a te nawˬ hui te daꞈ g'a, hk'a te awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ hpehꞈ g'a tuˬ le. Chi teˇ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ jaˇ paw sha nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw keu teh taˍ la ve ngaˬ hui kanˉ te leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh g'a kaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi awˬ chaw ceuˬ k'oˆ leh le, chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ leˬ guiˇ ve pawehˇ lonˉ teˇ maˬ cawˬ le. Olympic k'oˆ leh a nyi hk'awꞈ htaˇ, 2024 hk'awꞈ htaˇ, chi chaw hk'aˬ te te leh pawehˇ lonˉ k'oˆ ve lo, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ maˇ k'oˆ le, leˬ guiˇ hpawˇ นักกีฬา k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw pawehˇ chi teˇ pawehˇ g'a ca leˬ guiˇ tuˬ dawˇ law k'oˆ ma. Pawehˇ chi teˇ pawehˇ ca leˬ guiˇ chi leh Olympic chi ca leˬ guiˇ ca eˍ daꞈ chi a, nawˬ naˍ baꞈ teˇ g'a kaꞈ hpu laꞈ shawˍ maˇ cawˬ mehˍ, nawˬ piˇ laˇ tuˬ peꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca leˬ guiˇ paˍ teˇ g'aˇ le le chaw dawˇ law leh k'ai leh ca leˬ guiˇ gaˇ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o chi, miˬguiˬ hk'oˆ ve leˬ guiˇ ve pawehˇ uiˍ jaˇ ve teˇ pawehˇ, mvuhˇmiˬ awˇ ciˍ awˇ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ laˬ ve, Aˍsaˆ hpawˇ maˇ k'oˆ, Europe hpawˇ maˇ k'oˆ, Australia maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ leˬ guiˇ paˍ teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ k'ai ve chaw awˬ meunˍ meunˍ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le k'ai gaˬ ve maˇ heˆ. Teˇ mvuhˇmiˬ le le loꞈ-e gaˬ leh ca leˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui te ve awˬ hk'ehꞈ maˇ gaˬ k'o, nawˬ loꞈ-e leh nawˬ k'ai leh ca leˬ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, นักกีฬา hpehꞈ teˇ g'aˇ k'o, chi ve k'o yawˇ hui awˬ pon k'o taˍ hkehˍ ve teˇ maˬ neˉ le. Chi ve ngaˬ hui Htaiˇ chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve นักกีฬา le, ca leˬ ca eˍ daꞈ ve 35 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Eˍ daꞈ ve chaw awˬ meunˍ meunˍ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui 35 g'aˇ ceh tiˉ k'ai hpehꞈ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o 35 g'aˇ ceh tiˉ loꞈ-e gaˬ ve le. Hk'e te chaw chi teˇ g'uiˬ chaw mvuhˇmiˬ ve awˬ tan a yeˉ uiˍ jaˇ ve, yawˇ hui chaw k'ai leh mvuhˇmiˬ awˬ miˬ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ awˬ tan g'a te ve k'oˆ ma, chi yawˇ dawˇ law kuiˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tan te ve chaw a yeˉ uiˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve, hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw juˇ loꞈ-e teˇ htaˇ, bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw, chaw ceuˬ awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ chaw, chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ kuiˬ, bon lawˬ uˉ kuiˬ peu kuiˬ awˬ te htaiˍ hk'awꞈ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon, chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ taˍ ve, hk'e te pawehˇ chi teˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo leˬ guiˇ paˍ a shu le, awˬ tan a shu le, awˬ laꞈ g'awˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ laꞈ g'awˇ mehˍ. Hk'e awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ htaˇ le ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, dawˇ nawˇ chehˇ leh ceuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 12, 24 leh 26, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suh kuiˬ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ to la leh, teꞈ to la ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve co ha a shaꞈ peꞈ laˇ piˇ laˇ g'a ve leh, a pehˉ meuˇ te k'oˆ leh, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te, yawˇ lehˬ co ha piˇ tuˬ ve a shaꞈ, awˬ kanˉ maˇ nawꞈ ve, chi awˬ kanˉ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ cawˬ maˇ yonˍ sheˍ ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve. Hk'e awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ kanˉ cawˬ G'uiˬsha yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi yoˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ peuˬ ve, ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui k'awꞈ na g'a cawˇ tuˬ awˬ laꞈ g'awˇ cawˬ. Awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ a yehˇ uiˍ a. Awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te cawˬ law k'o, awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ g'a cawˬ ve. Awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te cawˬ ve hto, awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ hk'aw lo leh Yoˇhanˬ 15, 4 leh 7 yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, 4 leh 6 ceh teˇ maˍ laˇ tuˬ le ngaˬ hui a. 7 leh 6 leh 7 cawˬ teh leh mawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ le. Awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ cawˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ cawˬ, awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ le. Awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve, awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi teˇ maˬ, ka naˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw nawˬ hui g'aw nyi hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ suhˍ hiˉ kawˇ pawˆ hk'a gaˬ cawˬ ve. Chi ve hk'aˬ k'oˆ gaˇ le. A yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. Awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi teˇ maˬ chi kawˇ pawˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, chehˇ ve chi teˇ maˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ, tawˇ piˇ hkawˇ hk'e le te k'oˆ a ve mehˍ le. Hk'e te chehˇ ve chi teˇ maˬ cawˬ, nawˬ maˇ chehˇ sheˍ leh haˉ chehˇ la k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ chehˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ-oˬ ve, awˬ lawn k'o nawˬ yonˍ ve lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a pehˉ meuˇ te hpehꞈ, awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ tehꞈ nawˬ yonˍ ve lawˬ. Hk'e k'o nawˬ yawˇ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ naˉ nawˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, caˉ leh yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ, tawˇ piˇ hkawˇ hk'e le te leh ngaˬ hui jaw laˇ ve k'o maˬ chehˇ chi teˇ chehˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nu teˇ maˬ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ k'oˆ cawˬ, chi ve tawˇ hkawˇ cawˬ, teˇ nyi le le g'a chehˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ maˬ. K'oˆ gaˇ k'o awˬ hk'aw lo chehˇ ve cawˬ, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo g'a chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve nawˬ a shaꞈ maˇ leh ceh ceh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e chehˇ ve cawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Tcuhˉ kuiˬ ngaˬ kaꞈ na g'a cawˇ k'oˆ maˬ. Chehˇ ve cawˬ hk'aˬ le, bon yehˬ laˬ leh, bon yehˬ hk'aw ca mui la ve laˇ? Hpu taˇ ceh taˇ ve laˇ? Hkawˇ yehˬ ceh te ve laˇ? Liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve laˇ? Chi ve cawˬ chehˇ ve hk'aw tcuhˉ kuiˬ hk'aw chehˇ ve laˇ? Hk'a dehꞈ na nyi sheˍ le. Chehˇ ve cawˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ leh awˬ hk'aw lo leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve cawˬ, nawˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ maˍ laˇ hk'aˇ suh nawˬ g'a te tawˆ la ve k'oˆ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh g'a te tawˆ la ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ piˇ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a peˬ g'a pa ve, suh kuiˬ suh cawˇ g'a suh ve, a shu ve dawˇ hk'aˇ a shu ve a loˍ htaꞈ suh kuiˬ suh cawˇ yuˬ baˬ cawˇ g'a yuˬ baˬ ve, chi ve cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpu taˇ taˇ maˇ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Bon lawˬ caˍ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o nawˬ bon lawˬ caˍ, nawˬ hpu taˇ taˇ caˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˬ maˇ pa k'o, awˬ hk'aw lo chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aw maˇ chehˇ mehˍ. Yoˇhanˬ, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ 2 ehˉ 6 hk'aw k'oˆ a le, Ngaˬ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ te ve hk'e yawˇ htawˇ te cawˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ kaꞈ Yoˇhanˬ yoˬ bvuhꞈ paˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ yoˬ bvuhꞈ paˍ. Chi hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htawˆ hk'aˬ chehˇ k'oˆ maˬ. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ hk'aw chehˇ ve chaw k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, k'oˆ kaˇ ve nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ g'a peˬ g'a pa ve, nawˬ nyi ma hk'aw nawˬ peˬ pa-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˬ chaw nyi maˇ shiˍ chaw nyi maˇ mawˬ. Shu nyi shiˍ nyi mawˬ tuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ hk'e le ve, awˬ baˬ hpawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ g'a te tawˆ la ve chi ve cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Ka naˉ 4 hk'aw k'oˆ a le, ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Chi Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ ngaˬ k'o awˬ te, a pehˉ meuˇ te awˬ te chi lehˬ, ngaˬ hui chi awˬ kanˉ k'oˆ maˬ, awˬ kanˉ chi awˬ te aꞈ caˉ daꞈ k'o, awˬ te aꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ kanˉ kaꞈ caˉ daꞈ hk'e le k'ai naˉ, awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e le ngaˬ nyi mawˬ k'o, chi ve Liꞈ hpu hk'aw aꞈ k'oˆ leh chi Yoˇhanˬ 6:56 k'oˆ le, Ngaˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, pawehˇ caˍ caˍ ve le. Chi ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tehꞈ tehꞈ caˇ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Awˬ shaˍ tehꞈ tehꞈ caˇ ve k'oˆ chehˇ mehˍ, yonˍ ve k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ awˬ hk'aw lo k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ geh chehˇ tuˬ, yawˇ kaꞈ nawˬ geh chehˇ tuˬ, shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui pawehˇ caˍ caˍ htaˇ, pawehˇ caˍ caˇ htaˇ, chi ve teˇ law chi ve teˇ yaꞈ taˇ leuˇ k'ai hk'a dehꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ chehˇ ve teˇ maˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ tuˬ le? Ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la ve le, awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ le yawˇ k'oˆ ve, awˬ kanˉ chi awˬ te aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la hpehꞈ ve k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw maˇ chehˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la hpehꞈ ve mehˍ laˇ? Hpehꞈ ve. Maˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'a geh nyi k'ai tcuh gaˇ. Maˇ hpehꞈ k'o, uˉ ดูนาไทย k'oˆ le, chi ve hpehꞈ ve teˇ maˬ k'o ดูนาไทย k'oˆ le. ดูนาไทย chaw Heˍlaˍsaˆ hkawˇ dunamai aꞈ laˬ ve, dunamai chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ gaˇ k'o, dunamai chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve, tawˆ la kuiˬ awˬ te k'oˆ gaˇ k'oˆ maˬ. Nyi miˬguiˬ hk'oˆ 1666 htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ aˬ miˍ shiˍ hehnˇ jaˇ ve te tawˆ la g'a ve le. Kaˇ laˇ teˇ g'aˇ Sweden chaw Alfred Nobel meh chi teˇ g'aˇ le. Aˬ miˍ shiˍ hehnˇ jaˇ chi teˇ maˬ leh, yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'aw teˇ g'uiˬ haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ bawˆ baˬ co-e te baˬ tuˬ k'o, aˬ miˍ shiˍ chi teˇ maˬ g'a chehˇ ve. Hk'e te leh, aˬ miˍ shiˍ chi ve awˬ meh chaw Kaˇ laˇ maˇ chaw, Kaˇ laˇ hkawˇ k'o dynamite k'oˆ le. Dynamite k'oˆ ve, dynamite chaw chi ve a daꞈ laˬ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ dunamai, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ gaˇ k'oˆ maˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui te hpehꞈ k'o, nawˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ maˬ. Awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ cawˬ nawˬ geh laˬ ve mehˆ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ ceuˬ le le tawˆ la kuiˬ awˬ te, a shaꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ te, kanˇ paˆ tawˆ la kuiˬ awˬ te, chi htaꞈ pa taw, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, g'aˇ nuˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ, a ma te kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ taˆ. Chi teˇ maˬ ngaˬ g'a dawˇ nyi leh, ngaˬ hui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-aw laˇ? Gu ve awˬ hk'aˇ maˇ haˍ. Maˇ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ k'aw la k'awꞈ chehˇ tuˬ loˍ, oˇ ve hkeh ceh teˇ yoˬ. Chehˇ ve chaw, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha nawˬ peˬ pa k'oˆ g'a pa, g'a peˬ g'a pa ve mehˍ. Chi teˇ maˬ a yehˉ uiˍ-a. Chi lehˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la ve, awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ, chi lehˬ awˬ kuiˉ peuˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e le g'a teꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ te ve naˉ. Venˇbaˆ te yaꞈ k'o, venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o, nawˬ mawꞈ k'aw ceh lawˬ hpehˇ ve mehˆ, taˇ heꞈ g'a g'a te tawˆ la ve, nawˬ chi venˇbaˆ hpehˇ tehˬ tehˬ ve mehˍ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ. Nawˬ oˇ hk'e te law k'o, nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ la ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nu yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ la ve, awˬ pa awˬ e htawˇ kaꞈ yaˇ nyi tuˬ yaˇ maˍ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ la g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, chehˇ ve chi teˇ chehˇ cawˬ, teˇ co-e ma g'a chehˇ ve mehˍ le. Shinˉ nyi teˇ nyi ceh teˇ naˍ riˍ ceh ca chehˇ la ve oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ shiˍ nawꞈ ve, awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve, awˬ shiˍ ka naˉ ngaˬ k'oˆ le, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve k'oˆ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve le. Awˬ shiˍ k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh heˆ shiˍ gaˇ leh, nawꞈ la k'oˆ chi le, awˬ shiˍ k'oˆ leh nawꞈ la, paw la, tawˆ la chi, tawˇ hkawˇ chi awˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a te chehˇ k'oˆ ma chi hk'e le k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui caˬ te a ma te k'o g'a yeˬ tawˆ la k'oˆ ma chi ve chi awˬ teˇ nyi le le g'a hpehꞈ chehˇ k'oˆ ma. K'oˆ kaꞈ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ tawˆ la sheˍ htaˇ, nawˬ g'a peꞈ g'a pa ve nawˬ ve awˬ liˇ chi teˇ g'aˇ g'a juˬ paˍ cawˇ chi g'a juˬ paˍ k'oˆ ma teˇ nyi le le. A shu yawˇ awˬ to oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi ve le, maˇ k'oˆ le, ehˉ hiˉ hk'aw k'oˆ a ve le. Chi le, awˬ yeˬ yeˬ la uiˍ la leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. K'oˆ ve, awˬ yeˬ g'a yeˬ tawˆ la sheˍ k'oˆ ma. Nawˬ awˬ yeˬ chi teˇ maˬ maˇ yeˬ tawˆ la k'o, awˬ shiˍ taˇ dawˇ law, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ k'oˆ awˬ hk'aˇ le. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, awˬ shiˍ tawˆ la tuˬ cawˬ, awˬ yeˬ chi teˇ g'a yeˬ tawˆ la ve. Hk'e awˬ yeˬ cawˬ yawˇ yaꞈ nyi yeˬ k'o shawˉ maˇ yeˬ k'o hpehꞈ k'ai g'a laˇ? Hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yawˇ teˇ nyi le le yawˇ yeˬ taˇ la chehˇ ve. Hk'e awˬ yanˇ gaˬ ve tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ hpehꞈ tawˆ la g'a ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui a yeˬ baˬ tcuh gaˇ ve awˬ liˇ teˇ g'uiˬ, awˬ piˍ ve awˬ liˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a yeˬ baˬ leh awˬ suhˉ g'a tawˆ la ve ma. Oˇ hk'e te htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Awˬ shiˍ cawˬ ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ loˍ leh awˬ shiˍ cawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Maˇ chi awˬ shiˍ cawˬ ngaˬ hui cawˬ mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ shiˍ teˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ ca nyi leh k'o, maˇ chi awˬ shiˍ cawˬ, co ha hpawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ, nyi ma hpawˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ pa leh awˬ htaꞈ hpawˇ lo te tawˆ la ve teˇ ceuˬ, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi mehˍ awˬ shiˍ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve, awˬ shiˍ ngaˬ hui na g'a cawˬ. Hpu taˇ, yeˬ, maˇ heˆ kaꞈ bon yehˬ maˇ heuˆ gaˇ le. Vuiˬ taˇ piˇ ve, mawˇ jehˬ mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve oˇ ve chi awˬ shiˍ awˬ shiˍ oˇ hk'e te na g'a chehˇ k'o ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ taˇ anˇ le. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ hpehˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ lawˬ hpehˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi teˇ maˬ maˇ na g'a ve awˬ shiˍ tehꞈ, nawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˬ maˇ pa k'o, chaw heˍ paˍ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw, chi ve a hk'e le k'oˆ geuˆ ve mehˍ, awˬ tehˬ awˬ na mehˍ Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ le. K'oˆ kaꞈ awˬ shiˍ cawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ pa ve htaꞈ pa taw leh awˬ baˬ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a hpeuꞈ maw tawˆ la ve Liꞈ hpu hk'aw a k'oˆ ve le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la-oˆ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8, awˬ shehˆ ehˉ 8 hk'aw k'oˆ taˍ ve. Hk'e te teˇ maˬ leh awˬ shiˍ k'oˆ cawˬ Heˍbrehˇ liꞈ 13 ehˉ 15 cawˬ, co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ cawˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve awˬ shiˍ oˇ ve teˇ g'uiˬ yoˬ mehˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve. K'oˆ kaꞈ k'o awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ cawˬ, mehˉ k'ai ve co ha cawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ k'awꞈ g'a ve chi a G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ shiˍ, co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ k'oˆ laˇ k'o cawˬ, co ha hpawˇ ve chi teˇ caˉ daꞈ lawˬ mehˍ le. Awˬ shaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ co ha hpawˇ ve daꞈ la k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ cawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ k'awꞈ daꞈ la ve. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ nawꞈ ve na g'a leh awˬ shiˍ nawꞈ, awˬ shiˍ k'oˆ cawˬ, nawˬ nyi ma hk'aw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, nyi ma hk'aw peˬ pa ve awˬ hk'aˇ suh awˬ baˬ hpawˇ g'a te tawˆ la ve, nawˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ shiˉ le le teˇ nyi le le, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma peˬ pa tcuh laˇ gaˇ k'o, nawˬ g'a te tawˆ la g'a ve chi ve awˬ shiˍ. Caˉ leh awˬ shiˍ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, maˇ maˇ nawꞈ la ve k'awꞈ k'oˆ k'o maˬ, a ciˉ chi teˇ hk'a maˬ maˇ k'awꞈ heˆ. Maˇ maˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ na g'a tcuh gaˇ. maˇ maˇ ve teˇ maˬ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le. Teˇ leh nyiˇ chi nawˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ maˬ dawˇ le. Oˇ, tawˆ la shuˍ law. Hk'aˬ teˇ maˬ dawˇ le, maˇ maˇ ve. Naˍ baꞈ teˇ laˇ, naˍ baꞈ nyiˇ laˇ. Mehˆ shiˍ nyi k'o naˍ baꞈ nyiˇ le maˇ ve k'o, awˬ shiˍ maˇ law. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn cawˬ maˇ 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 ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ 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 ve k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ shiˍ cawˬ hk'aˬ hk'e ceh daꞈ ve le, hk'aˬ hk'e ceh hkuiˉ ve le, hk'aˬ hk'e ceh mehˍ ve le. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ k'o maˬ htaiˇ hkawˇ ca k'oˆ la k'o, awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ cawˬ maˇ maˇ cawˬ คุณภาพ k'oˆ chehˇ ve, ปริมาณ maˇ heˆ. Chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ na sheˍ leh chi teˇ maˬ oˇ htaˇ teˇ pawˆ ngaˬ k'oˆ k'ai ve leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ cawˬ teˇ shiˍ teˇ maˬ, teˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo chi kawˇ chehˇ cawˬ ve, kawˇ chehˇ chi teˇ maˬ nawˬ hk'a biˇ g'a, maˇ maˇ k'oˆ chi biˇ lawꞈ biˇ sheˆ g'a tawˆ la k'oˆ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi yoˬ. Maˇ maˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Biˇ sheˆ ve a shaꞈ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ, co ha hpawˇ ve a shaꞈ, chi ve chi maˇ maˇ ve awˬ shiˍ chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Oˇ hk'e maˇ k'o ngaˬ hui chi maˇ k'o ngaˬ hui awˬ shiˍ cawˬ ha le, te g'a maˇ k'o, awˬ shiˍ maˇ ve hk'e te shawˍ k'ai naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ anˇ k'oˆ ma aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui g'a kaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te laˬ ve awˬ chi chi hk'awꞈ kaꞈ-oˬ, ngaˇ chi hk'awꞈ kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a kaˇ tawˇ hkawˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ, ngaˬ hui cawˬ maˇ uiˍ la maˇ mvuh la, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ k'ai g'a puiˉ ngaˬ hui na yaꞈ ve awˬ shiˍ k'oˆ ce. Ngaˬ hui te laˬ jaˇ kaꞈ, te uiˍ jaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ ve awˬ shiˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ cawˬ maˇ biˇ sheˆ tawˆ la hpaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te leh maˇ biˇ sheˆ tawˆ la leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ le naˍ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve, chi htaꞈ ve awˬ shiˍ cawˬ, maˇ maˇ ve awˬ shiˍ cawˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ g'aꞈ teꞈ leh g'aꞈ te leh, shu ngaˬ hui htaꞈ g'a htawˇ g'a dawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ shu g'a lehꞈ g'a htawˇ g'a caˇ ve oˇ hk'e le k'oˆ maˬ chi maˇ maˇ ve awˬ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi hk'e te law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ cawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw uiˍ hk'aˬ hk'e maˇ haꞈ kaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a ve, chi ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve awˬ co-e htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la leh, tcuhˉ caˍ taˉ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ tanˬ cawˬ ve, 33 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ cawˬ tawˆ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ teˇ caˉ te leh Hkriꞈ yaˇ cawˬ tawˆ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ leh Pawˇluꞈ ce ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ te ve, aˬ htuˉ oˍ ve k'ai leh, Aˍsaˆ hpawˇ maˇ k'oˆ hk'e te leh Juˇloꞈ hpawˇ, Roˉmaꞈ, Iˉtaˍliˍ, Roˉmaꞈ hk'a gaˬ 300 hk'awꞈ htaˇ, chi cawˬ Hkriꞈ yaˇ zuhˇ k'ai peuˬ k'oˆ maˬ Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve hk'aˬ hk'e te hk'e te hpehꞈ k'ai g'a le. Awˬ lawn k'o, daꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ hui te ve kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chi shu fawˉ shu mehˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ shiˍ hk'e le ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ 33 hk'awꞈ htaˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve, 100 hk'awꞈ hk'a gaˬ Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ 100 te leh 300 hk'awꞈ htaˇ k'o, Roˉmaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e taw fawˉ mehˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ cawˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˇ la, g'aˇ hteꞈ mvuh la chehˇ k'oˆ maˬ, g'aˇ hteꞈ kehˬ tawˆ la chehˇ k'oˆ maˬ, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te hpehꞈ k'ai g'a le. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ cuˇ caˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ biˇ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh kaꞈ gaˬ la ve, chi ve cawˬ aˬ htoꞈ ma te leh gaˬ la ve le. awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ pa taw leh gaˬ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ cawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ cawˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ g'awˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai leh, awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ tawˇ hkawˇ chi yuˬ cuˬ daꞈ leh nawˬ hui hk'a geh g'aw g'a laˇ. Teˇ nyi shehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la leh, awˬ chehˇ cawˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ leh ce. Caˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ leh ngaˬ hui caˇ leh maˇ kaꞈ, chi hk'awꞈ shehˆ chi ngaˇ hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ tawˇ chi hk'awꞈ taˍ leh ngaˬ hui uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai a veuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai g'a tuˬ chaw ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'o maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ taˇ la leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, ngaˬ hui teˇ geh juˇ k'ai g'a ve, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve leh awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ, awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve le. Awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ ve, awˬ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma leh co ha hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ biˇ lawꞈ ve awˬ shiˍ, daꞈ ve awˬ shiˍ, awˬ chehˇ cawˬ ve awˬ shiˍ, chi hk'e te leh k'o ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ hui caˇ leh maˇ shehˆ chi ngaˇ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ geh juˇ k'ai tuˬ cawˬ maˇ haˍ. Teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha te maˇ g'a ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngeh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi caˇ leh maˇ geh bon ca lawˬ la ve maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui caˇ leh maˇ awˬ moˍ yaˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui shehˆ chi ngaˇ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ leh uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai tuˬ ce, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ dawˇ haˍ kuiˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve htaꞈ yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ te maˇ g'a ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ biˇ la g'a tuˬ, nawˬ ve co ha hpawˇ awˬ shiˍ awˬ chehˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ chehˇ cawˬ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve ga laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ k'awꞈ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a caˇ g'a dawˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Leh shawˉ pawˍ teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpawnˬ daꞈ leh nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chi teˇ pawˆ k'awꞈ te g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'aˉ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 130 chi. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 130 chi. yoˬ.